Wel, da ni'n hollol hyderus. Yes. Confident. Wel, tipyn bach o confident. Yeah, Well. Mari Grug, fi'n mor nervous. Oh, cariad. Take it away, Ed. Tylwytheg o Twyd wyt ti, fedri di ddweud wrtho fi, pam bob tro dwi wedi dignaid i fyny mae mynnu bwrw glaw am ymhenni. Helo! Helo, ti'n iawn? Fi dda iawn, Josh, ydych chi'ch dau? Croeso hub. Diolch yn fawr. Yeah. Tylwythen deg y tywydd. Dwi'n licio hwnna. Oh, the weather fairy. That's nice, isn't Fi'n it? licio hwnna. Hwnna neis. Ti yn tywydd... What was it? Tylwythen Tywytheg deg. deg. O, diolch, Matt. Tywytheg deg. diolch, Ed. ti. Na, wyt ti'n hoffi cyflwyno'r tywydd ar S4C, Mari Grug? Ydw, dwi yn hoffi cyflwyno'r tywydd ar S4C, ond mae fe'n waith caled achos mae lot o bwysau arno ni gael e'n gywir, felly mae'n dipyn o job, ond dwi yn mwynhau. Felly, oes gen ti gefndir mewn meteoroleg a pethau fel yna? Neu ddim o gwbl? Nac oes, dim cefndir mewn meteoroleg, ond dwi wedi cael hyfforddiant cyn dechrau ar y swydd. A dwi dal i ddysgu mewn ffordd, ond mae yna griw da o meteorolegwyr gyda ni'n darparu'r tywydd i ni bob dydd, felly maen nhw'n rhoi'r manylion pwysig iawn, a felly y tasg sydd gyda ni'n tri fel cyflwynydd ar S4C yw i ddadansoddi'r wybodaeth a'i ddehongli fe i'r gwylwyr getre. Dadansoddi Okay. a dehongli. Dehongli. Never heard that before. It's a good Dehongli. word, isn't it? Beth yw... Analyse and interpret. Oh. Never use that one in the future. Geiriau newydd. Geiriau newydd. Ond mae'n her i ti. O, bendant mae yn her. A daearyddiaeth. We know daearyddiaeth. Daearyddiaeth. Geography. Geography. Mae rhaid bod y daearyddiaeth di'n dda iawn rwan am Gymru. Mae'n chwaru yn y thrawes deiryddiau. Ydy. Ydy, Elin, felly mae hwnna yn lot fawr o help. Wel, wel. Handy. Beth ydy ffrynt oer? Beth yw ffrynt oer? Cwestiwn pwysig. Cwestiwn pwysig, ac yn anffodus i ni'n cael lot o ffryntiau oer yma yng Nghymru. Ffrynt oer yn dod â tywydd glib. Dwi'n licio ffrynt oer. Na. Fi'n Tywydd licio oer. ffrynt neis yn boeth. Dyw ffrynt ddim yn dda o gwbl. Ffrynt Na. cynnes, ffrynt oer. Ddim yn dda. Na. Na? O'n i byth yn deall. I never understood those. No. Na. Well, no. Ti'n cyflwyno tywydd ar S4C. It's difficult to do that with screen gwyrdd. Sgrin gwyrdd, sgrin werdd, ie. Ti'n gweld? Felly ti ddim yn gweld unrhyw beth, dim No. ond sgrin werdd. Ond dwi yn gweld y map o mlaen ni a bob ochr i fi. Ond mae o go chwith, back to front, ydy? Na. Ah, wrong. I'll never get a job yn cyflwyno'r I tywydd. thought Dwi'n licio bod bobl yn meddwl bod e'n anodd. Anodd ofnadw. Ond na, mae hwnna help. Ni yn gweld. Wel, wyt ti hefyd yn cyflwyno yr eisteddfod Ydw. a digwyddiadau a'r Wylger Dant. Ydw. Felly, ydy hynna'n neis cael yr amrywiaeth variety? O, bendant. Mae'r amrywiaeth yn bwysig iawn. A dwi o gefndir amaethyddol a cherddorol mewn ffordd wedi byw ar fferm. Felly'n braf cael mynd i'r sioeau, ond hefyd oedd yr eisteddfod yn bwysig iawn pan o'n i'n tyfu fyny. O, ti'n canu lot? O'n i'n canu lot, a mae'n braf mewn ffordd cael parhau i weithio yn yr eisteddfod, achos mae'n dyn ôl a lot o atgofion i fi o pan o'n i'n maint hyn yn cystadlu. O, ti'n ennill lot hefyd? Nes i ennill, nes i ail pan o'n i'n beder. Felly mae hwnna'n hyfedd iawn. Bedair oed. She's still clinging on to this, iawn. Ond enillodd hi, she won in the National Eisteddfod, yn yr Eisteddfod Cenedlaethol. Rhyfedd mewn ffordd, mor ifanc, ond... O, nymni. Ti'n canu mewn côr? Ydw, dwi'n canu mewn côr, dwi'n aelod o Gôr Dydd yn y brifddinas. Mae Gordydd yn da. Ydy, maen nhw'n neud yn dda iawn. Mwynhau canu mas draw mewn côr, lot fawr o hwyl. Ond, ti'n licio quiz? Quiz? Ydw, Quiz dwi'n bach? licio quiz. Ges i quiz bach? O, oce. Beth ydw enw quiz bach? Quiz on. geirfa Gwenyn. Geirfa Gwenyn. Wyt ti'n licio cyfieithu, Mari Grug? Nes i'r chydig o gyfeithi pan o'n i'n y brifysgol, O, pressure on. ond Roedd hi'n... ddim yn dda iawn. OK, felly, mewn 20 eiliad, rhaid i ti gyfieithu gymaint o'r geiriau Saesneg yma a phosib i'r Gymraeg. Iawn? Iawn. Ti'n barod? Dwi'n snapu. 1, 2, 3, coni off. Weather. Tywydd. Wind. Gwynt. Mari. Mari. Oh, as in... O priodi. Heather. Grig. Dawn. Gwawr. Sunset.
Gwawrio. Temperature. Tymeredd. Chips. Ysglodion. Right. Ysgrennu. Present. Cyflwyno. Count. Cyfri. Picture. Llun. Sister. Chwiorydd. What was the score? That was interesting. Beth oedd y sgor? That was good. Hwna lot yn fanna. Dewch ni weld. Ww, Mari Grug ar Da iawn. dan. Da iawn. 1 ar 10. 1 ar 10? Yr un marc a Daf D. Ww, Daf ddau D. ohonych chi ar y top. OK. Iawn. Ni'n barod? Mae'n drwm. Stressful. Mari. Children's writing. Mari G. Marig. 1 ar 10. 1 ar 10. Lan ar top. Ar y top. There we are, look. Daf D. T. Yay. Da iawn ti. Falch iawn. Da iawn. Da iawn. Da iawn. Wel, diolch yn fawr yn dod. Ie, Diolch i chi am y gwahoddiad. Sgwrs efo ni. Nis di weld ti. A chith hefyd. Right te. Mae gennym ni ymadrodd yr wythnos, our Ymadrodd yr idiom wythnos. of the week. Right, we're going to go all the way back to Hyw Rhys and gwaith, iawn? Like Okay. gwaith cartref, homework, and a bit like dysgu Cymraeg. This is a perfect idiom for you. Deuparth gwaith i ei ddechrau. Okay? What? Nice one? Nice. Nice? What is the idiom? Deuparth gwaith i ei ddechrau. The hardest thing about doing any job Yeah. is starting it. Once you've started, you're away. Really? Mae hynna'n weird, ynddi? bendant. Fel dysgu Cymraeg, see? Well, yes. Sometimes thinking about setting off on a journey is much harder than actually doing it. Deuparth gwaith i ei ddechrau. Felly, ymunwch a dosbarth Cymraeg. Join a Welsh class. Deuparth gwaith i ei ddechrau. Once you've joined, you're away. And then when you fully understand the language of Welsh, you can start rapping like this guy. Take it away. Ymadrodd yr wythnos. A o deuparth gwaith ei ddechrau. A o deuparth gwaith ei ddechrau. Deuparth gwaith ei ddechrau. Fel wywer fach yn hela cnau. Mae'r dasg yn fawr ond o'i dechrau fe fydd y gwaith yn mynd yn llai. Da iawn. Da iawn. Liked it. They're getting better every week. I like how, yeah. Da iawn. Where did you get them from? I don't even know. We need to start rapping. We need to start rapping. Deuparth gwaith i ei ddechrau. A nawr, rhywbeth hollol wahanol, something completely different. Absolutely. Dyma Adam Gilder o Bontypridd. Yes, now he finds translations apparently very interesting. Felly dyma fo yn ei lofft o.